Parókia Becora la autoriza komunidade iha sarani sira atu intervein ba programa eviksaun no igreja nian. Amu administradór Parókia Sagrada Coração de Jesus Becora, Bernardo Paiva, hato'o lia hirak ne'e, tanba igreja Becora mós afeta hotu husi programa governu nian ne'e, maibé parte igreja lakohi atu sarani sira intervein iha problema ida-ne'e. Tanba ne'e, nia husu ba sarani sira iha Kuluhun to'o Becora, labele lori igreja nia naran ba liga fali ho programa eviksaun governu nian, tanba Parókia Becora iha ninia padre na'in-tolu ne'ebé sei responsavel hodi ko'alia. Amu administradór Parókia Sagrada Coração de Jesus Becora, Bernardo Paiva, hato'o asuntu ne'e hafoin realiza misa dahuluk iha kuarta-feira Sinzas iha Igreja Sagrado Coração de Jesus Becora, kuarta-feira ne'e. Ita akompaña situasaun ne'e, no ita hein katak, ita hein katak serimónia sira hotu, ami, momentu ida ita sira, ita hotu iha obra, iha, ami informa sa o, kantor kriminál, maibé ha'u-nia favór la de'it igreja, la de'it parókia. Ne'e ami hotu sei ko'alia. Ora, muda ne'e, husik ne'e, tanba sira, tapi ne'e, parókia nian, sarani nian, igreja nian. Ami hotu ora. Ne'e duni, parókia nian, sarani nian, ita hotu iha liberdade, autonomia, esperansa, mas lalu igreja nian, lalu parókia nian. Ita akompaña fatin, i husu fali ba futuru, i Kuarezma nian, Kuarezma, atu lalu ita moras. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.